Ynne ka sngi Pynsiñ ka 11 tarik ka Behdieñkhlam 2025 yong ka Raij Jowai, kawa tip kam ka soo sngi le yaw da man ko kawa da sdang, heiwa ki khon ka Raij hajar jiar ki yung blai wa ki kmai yung heipor chiteiñ sngi, da pynkhreh ki wow pyndep ya ka siang ka pha, ne ka e chalap chaliang. Ka siang ka pha mut ko wa da e bam e dih ya ki sangia saret, kamjooh ya u tre ki rot katkam i sikai ka niam tre, heiwa da sakhi wa waroh ki yung blai wa ki kmai yung da pyndep ki ya ini. Hadien wa dep ka siang ka pha ki khon ka Raij da pynlang pait ki ha khlieh chnong wow pynkhreh, wow lai thooh ya ka symbud khnong na Riat Turim, wei wow booh wan ya ka ha Lum Soyung. Chirup wa i ood ka bom ka buhuri ki bikur, wa ki cheng cheng ki pait kiwa kynthup ya ki khynnah wa ki waheh dei chaad dei khyriaw ha tymbut u sarok, da mih ki wow lai cha Riat Turim. Hadien wa kit wa bah ya ka symbud khnong, da pynchong pynthiah ya ka ha Lum Soyung Jowai Indica Stand. Ynne hanla em u slap wa jur ka sngi Pynsiñ ka Behdieñkhlam da man ko kawa chong kun bha. Hawa yaklam wa u Daloi ka Elaka Jowai uwa man u khlieh ka niam u Puramon Kynjing, da ong u wa ynne ka sngi da sdang ya ka lehniam Behdieñkhlam, heiwa da e u kitbok kitrwiang leh ya waroh lang. Da booh mi kynrah, ini i pyrthai mynder, wow im na ngaw miaw saw ngaw. Da booh mi i mrad mriang. Hap phi wa ko daw wa kne ro khang wa ka i yung ka sem. Mhoi wa deu dia i nga kam ka tin kam tin ni, yoh phi wat peit wan yoh. Yoh phi poi kylla che thaw wa sah thaw wa dem phi. Deiwa suk deiwa sai. Kamwa da man phi ki sangia ki saret kiwa da kup i teiñ bor. Chiliang bru. Heini por em i ha Lum Sohiong, hei thaw wa pynchong ya ya ka Symbud Khnong yong ka Bei Punbon. Kawa man ka sngi sdang yong ka jingleh niam, ka sngi Pynsing, ha kawa ka hukum yong Tre Kirot u wanrah u ya ki sangia ki saret, blai yung blai sem, blai chnong blai thaw, blai ryngkaw blai samon, ki wow khreh wow tayar ki neibynta i ki paid ki phlang wow e ngo e dem i. Hei wa da sdang ya ka jingleh niam, nadooh por step em ka jingngoh blai yong ki kmai yung ki yung blai, ya ka jingpniang sñiawnguh, ya ka jingwan yong ki sangia ki saret wa ki blai chnong blai thaw. Kawa ar na pynman ki ya ka jingchipyrdi sngi, na pynman ya ka e bhet e bhar, ne ka siang ka pha, ne ka chyllap ka chylliang. Kawa e nguh ki ya i kyrkhu yong ki ma ki woh ki warim ki wajah, kamjooh leh ka jingsñiawnguh neibynta wa ka por kawa u Tre Kirot booh da ka hukum, kawa pyndep ya ki soo sngi le yaw, kawa yatoh wa i mon yong o, hei u e ya ka chaad ka kmen. Katwa hadien wa da dep ya ka chyllap chylliang, ka Khon Raij da pynlang ko ya ki paid ki phlang nadooh ki lum ki pdeng yong ka, kamjooh leh na kmai raij kiwa yoh lad ki wa rah ya ka Symbud Khnong ni ka sngi. Kam ka dak yong ka jingyamaya, kam ka dak ka jingkmen, kam ka dak kawa pdiang sñiawhun i ya ka jingwan yong ki soo sngi le yaw yong ka tayaw Behdieñkhlam snem 2025. E khublei Behdieñkhlam wa suk wa kmen ya phi waroh, e u Blai Kynrad nang kyrkhu kyrdoh. Yoh kamwa dep ka niam Behdieñkhlam, yoh nang chait nang khiah nang eh nang khlan, nang yoh i chong suk chong saiñ, wei dap i biang ha waroh liang wa nang. Khublei chibun, chi hajar nguh.